Tahan teile rääkida põhjusest, miks tulla Türile ja vaadata seda kaunist kevadpealinna, kuna meil siin on väga toredad käsitöömeistrid, kes näitavad oma oskusi ja kelle tooteid saab ka osta ja on ka toredaid kunstiga tegelevaid inimesi. Üheks selliseks väga toredaks inimeseks on Resa Tiitsma, kellel on huvitav nukutuba. Tema võtab ka vastu külalisi, kellel on huvi näha, kuidas see protsess käib, kuidas valmivad tema kaunid tooted. Kui te tulete Türile, siis võiksite teha tõesti väikese jalutuskäigu Koidula 11 ja tutvust teha nukukunstiga ja loomulikult ka nukukunstnikuga. Minu väikeses ateljeeruumis siin all on nukkudel oma lood ja omad elud. Ja neid nukkude lugusid ma teile räägingi. Näiteks siin on prominent. Tema tunneb väga muret, kas teda ikka näidatakse kroonika esikaanel. Sest kui teda seal ei ole, siis ta arvab, et teda pole olemaski. Siin on rockstar, niisugune punane jõuline lava jõud. Ja tema ümber on punkinglid, tema fänklaab, kes siis hakkavad oma iidolit õhku tõstma. Mida saab siis külastaja, kui te tulete? Mulle küll. Te saate osta kaasa koduprindi moel tehtud kaardid. Siis on võimalik seda tüüpi või natuke teissuguseid nukke ka osta, kui nad parajasti mul olemas on. Siis on võimalik osta endale väikseid meeleoluehteid, mis siin kannu küljes ripuvad. Kui te olete külla tulnud, nukud ära vaadanud ja kui teil on tahtmist midagi oma kätega meisterdada, näiteks Fimo ehe või mõni lihtsam väike nukukene, siis me võiksime kokku leppida. Te helistate, oleme kokku leppinud ja ongi võimalik teisel korrusel seal samas ruumis, kus ma ise töötan, tööle hakata. Vastavalt teie soovile, kas tund poolteist või kolm tundi. Kui te külla tulete, leiate ukse küljest sildi, helistage kella. Ja nii te teetegi. Võtate kella ja helistate! Veel on toredatest tegijatest Salme Andre, kelle siidimaali võime näha ja kes valmistab trükkiseid kottidele ja T-särkidele, mida on tore osta külastades Türit. Jääb teil pärast ka asjalik mälestus, mida saate ka kasutada, ei ole tarbetu asi. Väga tänuväärsed tööd teevad punujad naised Taiksest, Taikse nobedad. Nemad valmistavad vitstest toredaid korve ja ka muid esemeid. Tore noormees Uno Horn asus hiljaaegu linnast maale elama ja hakkas tegelema puidutööga. Ta valmistab väga vahvalt mööblit ja laste mänguasju puidust. Tore kunstniku käega on Lii Kald, kelle maalitud siidisalle on ka tore osta omale kaasa külastades Türit. Teeme siis Eesti asja. Lambad olemas, vill olemas. Siin on ta nüüd kraasitud ja läheb mütsi tegemiseks. Asi lihtne, villast tuleb villavatist välja. Revidev vastab vilja, ilm sooja vee ja abivahendiga seebiga kokku vannutada. Näitame juba valmis tehtud tooteid, jõulud tulemas, päkapikku müts pähe. Jaanipäevaks sarviline müts. Kellel on huvi vannutamise ja viltimise vastu, palun tulge Türi valda, Koluvallamaa tallu. Saate ise teha või aitan teha. Tere tulemast! Me asume praegu Türi käsitööpoes. Meil on siin müügil väga unikaalne käsitöö ja kunst. Põhiliselt on müügiks kohalike meistrite looming. Minu enda lemmikharrastuseks on taimedega värvitud lõngad ja nendest valmistatud kudumid. Ja põhiliselt ongi nad unikaalsed. Me ei valmista ühesuguseid asju rohkem tavaliselt kui ühe. Ja siin on näha
niisugused toreda tehtekarbid koos pärlitega, vilditud seebid ja ka kohvikannu soojendajad. Veel tahaksin juhitada tähelepanu nendele keraamilistele toodetele, mis on valmistatud meie noore naisterahva Eli Koidu poolt, kes elab ka siin Türi vallas. Veel on ka kudumid. Me kasutame oma toodetes kohalike kirju. See on Türi vöökiri siin sokkide peal. Ja sokid on valmistatud villased, naturaalsed. Koome koha peal Türi rahvariide seelikut. Valmistame vöösid ja nende järgi on tänapäeval suur nõudlus olnud. Kuna me teeme ehtsat, nii nagu vanasti tehti käsi telgedel, ei kasuta mingeid muid vahendeid. Ja materjal on ka naturaalne villane ja mustrid on muuseumist toodud, kontrollitud, et vastavad kõik nõuetele. Ja mis on ka väga armastatud ostjate poolt, et saab loodus taaskasutuse asju valmistada. Näiteks kohvipakkidest võib teha toreda koti poes käimiseks. Vaipade valmistamisel kasutame leivasaia kotte koos trikooribaga. Igal hommikul sööte leivasaia, mis on kile pakendisse pandud ja selle kotiga tavaliselt ei osata midagi tarka peale hakata, aga meie oleme siin leidnud temale otstarbe. Näiteks seal see pleed on valmistatud tilliga, porgandi pealsete ja taimedega värvitud lõngast. Külastage Türi käsitööduba kauplust. Siit saate osta omale meelepärased meened kaasa ja tellida ka õpetust, kuidas neid esemeid valmistada ja tellida ka niisugust käsitöö tundi, kus saame koos valmistada teile meelepärase eseme. Kohtumiseni Türil!